Close se pa. Na oasr blanket, akani maki. Sus. Blanket lom. Orani na foil se inge ma se. Ooh-wee. The banana lips. That's how it is. That's how, ooh. Oh, pa ulu. Hey. Hey, kuht ma Kosrae, kuht in kahs Hawaii. Kuht in kuht tiacna ma Hawaii, kuht ma Kosrae. That's a moose and that's a cow.